Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Bwskango ADC Nutun Bazar market o chini prarthi no kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. IPFT prarthi bwskang ADC ni chini Pranab Tripura no hajar hajar vote bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! IPFT long live! Tipraland long live! Tini tani bai nw ida kisa buru kuthum lai ko, abo baji rok koklem kisa sai khna rwgadi. Hambai media person rokno. Chwng tini Korbuk Division IPFT party office, tini Bwrwikidon IPFT party office o tini Nutun Bazar Palbasa kendro o IPFT ni prarthi manwi chwng bari khusi wngjak. Chini IPFT prarthi borom gwnang Pranab Tripura no prarthi manwi chwng khusi wngjak. Chwng bwskang je candidate chongjaha, je bwskang nirbachono chwng 100% kwplai wngnai hinwi chwng kha kaio, birmai chwng tini khusi wngwi baji sogo. Bwswk kwbang vote bai rok painai hinwi uansukjak no? Chwng motamuti 2-2.5 hajar vote bebodan defect rwgwi chwng pass khainai hinwi asa khaio. Tini dai sir sir phai manja? Iro tongo tini, ang nijo saibai thang, Korbuk Division Committee Youth IPFT ni President, tongo chini yang Assistant Secretary, borom gwnang chini Sobodas Tripura, party IPFT ni Assistant Secretary, aro tongo yang ani ukhumo Nantu Tripura, IPFT ni tangkrak, aro ononno chini IPFT ni je tangkrak bodol rok tini iro joto joma tongo.